Kardom, don atum, puthot neli video along kachetong thulong apot kadokave aphan sitame kurang thulo. Si neli penang arjuding lo, video mate son ason neli nangpaklang pon longle. Lasi puthot pini apor kedo ajoine pini nanglitum athengno nangkecheklang lo. Si nelitum do jirpo atum pen elong adim kijui demi pu Langsun along tahai. Lasi nanglitum nangle-dunnon, neli nangpaklang lo la screen along sitame, labangso Langsun along unte pale demi pu. Lasi adim abangke ladak Kerala along, Kerala via Ladakh pu. Haladak bangso pirthe along si nelitum damji. Si do penang do, monit bangpho bangthrok bak do, lasi nanglitum nanglangnon, neli nangpaklang ponpo. Si kadokave aphan sitame choro lo labangso video kelang apot lapen pajut thupo pusi neli ning thelo, si to nanglangdun-ik bom. Danglo kedam atum. Iklo, osa. Pen ke ho lata iklo ho. Lapen labangke nelitum a-company lo. Non nelitum dak sai klem bom hedi. Bangso company lo. Pen non kedamji abang lapu lo. Non auto pensi demi. Non auto chonghong bom lang. Bangso auto pu pensi abang ho. Jo. Jo. Son lo ik chisik ding lo bo kedam aphan. Koson lo adim mesenji ma? Nonsi damlang ke. Kalang di. Keling. Nonsi langnam la. Chisik ding lo bo? Chisik ding lo. Auto kanghong lo ya. Auto kanghong lang di. Dampo. Chok, chok. Do. Lang lo don atum, company lo. Nelitum kedo company lo. Oke, ladak company a-motor lo. Adim, adim yo. Mohor kachenai bijo. Kadokave ta bang. Pala inut bang lang bilang jadi. Inut bang lang. Jo, tar la. De, de, komat phone pen lo, komat camera lo. To, majok camera to. To. Kan mek char rim lo. Oh, mek char rim lo sira ko. Pramo ko. Ne mek yang lo ji. Oh, ne ta ne mek si bang lo. Mek yang lo ji nang na. Si don atum, lapu nanglangdun-ik bom, neli angton nangpaklang. So guys, अभी हम लोग जा रहा है छह आदमी, चार आदमी वो ऑटो में है और हम लोग दो आदमी है, स्कूटी में जा रहा है। ये आप लोग देखते रहना। हाँ, अखिल भाई। हाँ। ब्रिज नहीं है। Bridge, bridge. हाँ। हाँ, ब्रिज बनाए। हाँ, ब्रिज बनाया है। हाँ। इसलिए हम लोग इसलिए इधर आया है। इधर रोड भी नहीं है यार। हाँ। इसका ऊपर Atovar binong abang hopo he don atum ya, muthe la dolong kesemar pamasi lapu pen vangji ya la. Lega? हाँ। देखो। ऑटो, ऑटो देखो, ऑटो देखो। ऑटो, ऑटो। ये आराम से है। इधर पूरा पानी का वाटरफॉल्स है। हाँ, वाटरफॉल्स है। छोटा, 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 छोटा। हाँ, हाँ। अभी पानी कमी है। हाँ, अभी कमी है ना? अभी कमी है। हाँ। ओ। Dopik don atum kedam atum he. Dopik, ekdom yo, Kerala area में। इधर एक जगह है। हाँ। हम लोग नहाने के लिए इधर आए हैं। हाँ। जाएगा वहाँ पे? अभी नहीं है, अभी थोड़ा बाद में जाएगा, थोड़ा बाद। Tovar kek sop sop do atum yo. Jo, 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 tovar kek jo, jo. Jo, वाह। देखो, देखो, कैसा जा रहा है। Non auto, nelitum auto nangchon bole. हाँ, ऑटो आएगा, अभी ऑटो आएगा। देखो, आप लोग देखते रहना, ऐसे प्यार देते रहना, सपोर्ट करते रहना। हाँ, देखो, हम लोग का गाड़ी आ रहा है, ऑटो। ओए, कैसा लगा है, कैसा लगा है? अच्छा है, अच्छा है। देखो, टर्निंग कैसा है भाई। कैसा टर्निंग है, देखो। Wow. Oh my God. Oh my God. Itu, tiga nol itu, 42 kilo nih. 42 kilo. Karlu kachetko yo, auto ta. तो ऐसा जाएगा। हाँ, ऐसा जाएगा। नहीं, नहीं, बोले तो नहीं जाएगा। अंदर में कितना आदमी है? अंदर तीन आदमी है। तीन आदमी है, हाँ। फिर भी ऐसा है। अरे मैं इसलिए मैं पहले बोला, ऑटो नहीं जाएगा। ऑटो नहीं जाएगा। View mepikpik don atum yo. Bo. Bo, koson jalo lake. Laso angsong alongsi non nelitum dampo don atum. Lake arlong ta arlong. Dekho. Lake longle pen le inglong keman kalilo lake. Arlong pensi inglong keman damlo don atum. Road, road, road. Okay. Oh. ये क्या है? हाँ, चल भाई। ए, कौवा। कौवा। हाँ। कौवा। पशु, पशु, मलयालम में पशु। हाँ, अच्छा, अच्छा। ऊपर देखो। So, don atum nanglang non bomnon, nelitum nangpaklang pon bompo de, ekdom ning arong pen kadokave sitame pajut hu non. Karlu abang ke chito chito lo, karem karem lo. लेकिन अब दूर इतना मत पीछे हो रहा है, मत। इतना ना, हम लोग दूसरा एक जगह है इधर। हाँ। एक वाटरफॉल्स है, हम लोग इधर आया डेली। हाँ। मैं किच्चू, हाँ। सतीश भाई, अगेश भाई, हाँ। हम लोग पूरा इधर आया। हाँ। इसका पीछे। रिटर्न आया तो टाइम है। So don atum pan ke ingsam dopo, ingsampik a. Ingsampik. Pada nelitum do-an ke phangokpik, sitame dak an ke ingsampik, ilitum Assam ateng lo. Itum ateng lo, nangpardetlo. Nangkangtui narikol te narikol don atum yo. Arlong angsong, angtom inglong angsong si lang he. Narikol te narikol, rubber te rubber. Oh, मौसम अच्छा है। Iya ta bang velang ladak ke. Lapu-an arni anta de. Iya ta nang. Bang apor masi lang yo. Non si udang kan apor de. 6 o'clock, Akhil भाई, 7 o'clock. देखो किला कितना अच्छा है, देखो। अच्छा है। अच्छा व्यू है। अच्छा व्यू। चांद भी निकला नहीं है। Oh, lapu lo pamo nelitum abang anat lo. Pu anat lo. एक गंजा पिया तो। हाँ। अरे बाप रे, अच्छा होगा। Oh. Bari. Theklong rimrim ta lo yo. Kinalur ke to. Kinalur, kinalur. Kinalur ke. Nelitum nalo hok lagi, nalo. Hok pusi dolo, nelitum ke bang anat he. Hok pu pen lo. ठंडा है ना? ठंडा है, ठंडा है। मौसम अच्छा है। Maya tali ke la aber si dolo don atum. Nelitum ke bang ati ke. Yo, ako nong lapu lo yo. Lapu pai pai lo yo. Lason pen lok lo kedam na. उधर है, उधर है। Kachinghum, kachinghum lok lo yo. Ladak along kematha nangne an inglong ta net arjo bang nangji. An along net ta do, ajat ta do, an along free do hai long nangji. Lake. Inglong ta. 700 meter. 700 meter do lake net arjo ta do. 700 meter. Oh, lake Jio net, Jio net hai na? Ekdom free lo, ladak. Jio net, baji pura nahi. Ingtui piklang don atum jo kele aphan chethan thela. 700 meter dola. थोड़ा दूर बाइसिकल में जाओ। हाँ। गाड़ी नहीं जाएगा उधर। गाड़ी नहीं जाएगा ना? पैदल जाएगा। हाँ। Chat channel ni ho. Wow. Oh, longle kelok. Oh, dan lagi. आराम से जाएगा, नहीं तो गाड़ी गिर गया। हाँ। चढ़ाई था। हाँ। So don atum lapu-an lo, la view point abang ke. Non nelitum view point along dambomlo. Jo. Hala ke, neli to dak status along bi mati di hala. Lake, so adim along dambomlo. Jo. Kedam abang dopik. Along dambomlo. इसका अंदर हेलमेट है। हेलमेट चाहिए क्या? चेकिंग है? चेकिंग है तो मुश्किल है। हेलमेट लाना चाहिए, हाँ। Wah, dia sana sini tadi. Dia tak masalah ni. Sini dia. Rong, rong. So don atum nelitum scooty atum abang ke jene tene adi bor-i bor-a pen arlo chilo seta jo. Halatum non abang bo. Dukpiklo laso to dukpik anlo, dukpik anlo. बैठो, बैठो, बैठो। हाँ। हाँ। Dak nangle chilo jo parking adim. Dak car lapen bike lahai parking adim lo dak abang ke. Si jo. Non nelitum kedam abang ke lapulo bon lapu lang. Keng, dak pen keng pen dam nang hoi la. Keng pensi dampo. Mane le nangle laplo, kosonlo kele? Mesen, mesen. Kosonlo? Kosonlo sa? Chethe chebengran, chethe chebengran, chebengran lo di. Oh, don atum, tom di phutar ting helo lapen kechengsi lang mati la anak kangtui lo, nangkardun ke. Jo. Kosonlo kele? La helo. Ekdom ning arongpik di. Ning arongpik lo di. Lalo first time lo scooty rakhi kelo. Scooty rakhi ahok na. Athema atovar lapu-an mati ho, ingtuipik mati, anke lapu ke kengkang mati ho di. Amatsi scooty rakhi ta long set lo jo. Non nelitum abang ke. Long set lo. Si non ako dak suntuk pen ako di. Damthulang non jo. A view point hala dak angsong pensi non nelitum nangpaklang bede ho. Arlu bomlo. Jo. Ingtuipik an lang jo. Dambom lang non si. Hala ke. La dak lo, dak amonit lo hala abang ke. Malayali. Jo, jo. Jo, nelitum abang lapu pen lo. Jo, ingtuipik an jo. Oh my God, jangphong. Oh. Oh, ko tengri under jo. Tengri under jangphong, jangphong. Waiting charge कितना है? Waiting charge जी 30 rupees है। आध घंटा में। Dak ke. So don atum, lakpik anlo. Ladak ke jasemet ke nelitum det vangvedetlo, lapu ladak amonit aphan chevan detlo jo, chevan tanglo. Hadak nelitum company along hadi klem rappetlo, sai klem rappetlo. Amatsi nelitum det kevang ke bang apirthe binong mati. Amatsi bang apirthe binong amatsi la inut aphan abang chevan detlo jo. Mo pine pina pulote piale. Si dak mali ale monit do nang mati amatsi. Jo. An chevan detlo. Oh, arni sopial nonge. Oh, lake kich. Dak pine pina chui pute doi. Papor, papor मिलेगा, चॉकलेट मिलेगा, इधर चिप्स मिलेगा और पानी भी है। हाँ। दे, हाँ? क्या बोल रहे हैं? वो इधर है, वो इधर है। हाँ, नहीं। देखिए, क्या बोल रहे हैं, थोड़ा समझाना चाहिए ना, तो मालूम होगा। क्या चाहिए? पानी। हाँ। क्या चाहिए? पानी एक बोतल। Ke lang renti lo po jo. Lang jun pon lang lang. Dak si chonam lo jo. पानी नहीं पीता है। ये कितने का है? ये 10 रुपया। ये चाहिए ना भैया? 10 नहीं है, 12 है। इसका क्या नाम है? ये देखो, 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 क्या बोलेगा इसको? इसको मलयालम में एलुंडा। एलुंडा। और हिंदी में? हिंदी में मेरे को मालूम नहीं। हिंदी में मालूम नहीं है ना? हाँ। आपको कुछ भी मालूम नहीं, खाने के लिए मालूम है। Lada pono, akethor chunu. कितना? La akethor. Bogori anle si pulo. अरे, रवि, कितना पीस है ये? पाँच पीस है? छः, छः। छः पीस है, आप पिएगा ना? अरे को, ले लो, ले लो। चिप्स भी ले लो। Laho, laho. Lada pono. Lana nebo. अरे, जो क्या La, ko kethor chunai ko. चाहिए? दूसरा बोलो, ये कितना पीस, ये So, don atum nanglangdun bomlo, main location adim non lepo. Si kadokave lapu nangpajudun hunon, neliphan sitame kanghon nangpidun bomnon. Neli lapu sai klem pon bom, non son apor do video abang van bompo. Si kadokave nanglangdun. So don atum, non nam chonam tanglo, damthu bomlo jo, main location lo. Kangsam si jun ponlo jo. Anke, jo. Jarong. Methang ahormu ke chepangbo nangne nahok le dun sitame. Ison ma ison ke rideng along dun nai. Amatsi jarong abang ke kaita dolo neli along ke. Dam bomlo jo. Si don atum nanglang bomlo, main location along lelo pulote nangpaklang pon thupo. So don atum laklaplo kevang kevang jo. Okay. Koleke. Apor tok dolaplo dak, adap porphai throk pen anisam porphai throk an. Viewpoint jo. Pulo kedampo. Lake. Lalo kejutpo. Ka kelutpo. Ya, okay. Wire ada. देखो, wire ada. Lens view. क्या लिखा है? Mulanpara. Mulanpara. हाँ, Mulanpara. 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 हाँ। इतना अच्छा से हिंदी नहीं बोल सकता है, लेकिन ब्रोकन होने से भी थोड़ा थोड़ा बोल दिया है। कोशिश कर रहा है, अच्छा बोलने कोशिश कर रहा है, ट्राई कर रहा है। Mohol adak edit long hai. Zyada chok che dim lo de than pet. अभी बारिश नहीं है ना, इधर एक, ये देखो। इधर पानी का एक एक खुरडोंग है ना? क्या बोला तूने? एक खुरडोंग है। वहाँ पे एक खुरडोंग है, देखो। लेकिन अभी बारिश नहीं है, इस वजह से पानी नहीं है। So guys, oh, kapude neli. Oh, थोड़ा सा, थोड़ा, थोड़ा। Oh my God. Oh. Oh. Oh, don atum. Ingtuipik la yon tai. देखो, वो लोग आ रहा है। इतना अच्छा है, देखो गाइस। ओए अखिल भाई, वो क्या घर है? वो? वो घर नहीं है। घर नहीं है। वो घूमने के लिए जगह है। घूमने के लिए जगह है। अभी काम चल रहा है। हाँ, हाँ। थोड़ा महीने के बाद रेडी आएगा। हाँ, ओके। रेस्ट करने के लिए, मतलब, ये ओरिजिनल देखने की चीज है अंदर। रूट ये इधर है। हाँ। इधर में एक शॉर्ट रूट है, वो मुश्किल है उधर। हाँ। जाने के लिए। पत्थर है, पत्थर में ऐसा ऐसा जाएगा। तो अभी इधर जाएगा ना? Okay. So guys, आप लोग देखते रहना, स्किप मत करो, नहीं तो क्या? Chalo. Lak pik lo don atum. Si Hindi alam hedi. Neli nie thekthe sitame, voiphit sitame pini abangke sap sap sitame ningje nangkoklo the jirpo atum. Ladak Malayali subscriber mate Malayali viewers atum dokok mate. Amatsi hedi, hedi ni sitame hedi bor-ipo nangkoklo. Si kechokche along an nangtum nang diya pu pusi ning thelo. Ya. Si nanglangdun bom. Main location along an lote nangpaklang pon thupo. Oh. So guys, karlo. Room lang tha. नीचे देखो, नीचे देखो। ये पुराना का है। पुराना का है। अच्छा है। Lahenlo ladak amonit lo, lasi non nelitum manai vanlo. Labangsi nangji. Jo. Oh, arwan jo kakilu dam nang lako. Ekela. Hoi. Oh. So, don atum jo. Nanglitum langthek ma la. Da, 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 da. जाओ, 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 hoi. जल्दी आओ। जंगल में, ऐसा जंगल में लेके जाएगा तो हमको रिटर्न जाने के लिए नहीं होगा। नहीं होगा। लेकिन क्या करूं? ओह, कैसा जगह है यार। Oh my God. ओह, इतना बड़ा बड़ा पत्थर है। और ये साइन बोर्ड में क्या लिखा है, मेरे को पता नहीं। एक्चुअली मलयाली से लिखा है ना। Oh my God! Oh! क्या? सच में रियल है ये? सपना तो नहीं है यार। Oh my God! Oh, finally. Oh, Biaphu. Biaphu. Jo. Neli kai ke Google Map alongsi chelang chot, Google alongsi. Jo. देखो. Jo. Okay, finally. Oh my God. Jo. Kangcheng cheng ke don atum ya. Oh. Hai ko. Lak. Oh. Oh. और किधर जाएगा? चलो, उधर जाएगा। चलो, चलो, चलो। आपका फोन यहाँ पे जमरोंग का पास है, अंदर। देखो, देखो, यहाँ पे जमरोंग का अंदर है। हाँ, इसको जमरोंग कहते हैं हम, हमारे पास है। जमरोंग का आलू में है। हाँ, मिला है। ओके। ये देखो। इसके बाद ऊपर जाएगा। Arlong ke deke lason nangji kodi. Oh my God. So guys, ning arongpiklo pini ke imang mai bang reng ma pon salo yo. Oh. Oh my God. Okay la. Oh. Jo. Oh. Jo. Kangtui tui. Oh. Jo. Jo, fan si lok kap lo ta. Dak lo monit atum lo hol hai ke. Dak lo monit atum kejui atum side lo yo. Jo. Oh. Oh, don atum yo, finally dak nanglelo. So, I love Byalala. So, lak pik lo neli dak nang bang hadi ho. Si ning arong pik lo, emang ma mate, bang reng ma. Tom lo, lama na neli thekthe la lo, ladak nangkele pen. Si jo, dak along local amonit atum ta dopik, si kadokave nangtum nanglangdun non, nelitum un-an nangpaklang pon bompo, si. So don atum, jui pik an lo. Jo. Dak pipi to tong ne. Neli lang thekthedetlo. Nanglitum lang thek pulote, comment section along nangpinoi. Adang thepik arlong athak side lo, arlong side lo dak ke. Si non ako kopupu tong dam thulang ne. Nangtum nanglangdun bom de. Video ding-olo tahai mene, sitame nangtum kelang abang ningje pading ding-o. Pajut huno. Si dam bom lang jo. Jo. DTPC Kozhikode, Wailada Hills. Chepadukpik lo mohor ke-en. Chepadukpik an lo mohor ke-en. Bo ani kaprek ke bang aphan, di, kachini kenangsot mati. Lasi, lahai abang ke mo aphi ke bang aphan chisik kachisik lo. Kalang, kalang. Chini nangkok abang. Chini nangkok. Solo sa helitum ladak abang pen nangli ning koson lo? Neli ning arongpik lo. Arongpik lo di. Nangli koson lo, nangli abang kereng pu tong kachematha ma mate nangli mang pu tong si chematha lo? Oh, ya. Lason kematha abang ke. Non nangko abang ke imang ke iman dam ason lang he. Ason lang di. Oh. Mane, koson lo pupo, imang along kejui lapuson ateng lang. Oh, kalang. Athe kai vangve mati di. Kalang. Amen, vangve pinsi pini abang si kechengsi lo masi imang along ateng. Oh. Pini damjui lote komantu apor ne ako nangkele thiji labang. Chichi ne an. Kalang lo. Amatsi. Ani keme mentu nangkele thiji ne lason non lason apor. Jui sop lo don atum, non abang ke kachedam thu pulo jo. Chesun bo pulo jo. Waterfall, langsun along abang ke, non ingkreng apor ke di ladak ke, lang thep hak ti tho amatsi langsun along an abang kedamdedetlo. Si non ladak abang an durong lo, si mo arni kaprek ako nangpaklang pon thu bompo, non mai kachesun thulo jo, non natong dam thulang ne, non si chingvai bom lang he. Si nanglangdun bom don atum. Oh. अखिल भाई, कुछ बोलो। मैं क्या बोलेगा? मेरे को हिंदी मालूम नहीं है। हिंदी मालूम नहीं है, मलयाली से बोलो। क्या बोलो? മലയാളി ഇത് അടിപൊളി സ്ഥലമാണ്. हाँ, और? और क्या है? और अभी हम लोग वाटरफॉल्स में हाँ, जाएगा। जाएगा वाटरफॉल में। सर, वाटर नहीं है, बारिश नहीं है। बारिश नहीं है, लेकिन जाएगा, जाएगा। हाँ, लेकिन जाएगा। हाँ। Non ningkreng apor binang ma di, la alang abang hedi, nangkeli abang jumpik tho jo. Surat la arvi kave po he. Jo. Mo la arvi apor lo pulote hedi ladak, atum la pan thu ke lang te lang lo ladak. Ke ladak abang ke kachinglu chingchi adim lo. Semet dak jo. Abang ke la sapta lang nangli he. Oh, pan na dolo ho, pan pen nangkeli la. So don atum, non abang ke langtang lap lo. Si juilo pinan ke, si mo ako puthot video ho kaprek, Wayanad non neli la screen along nangpi adim he. Halabangso adim kedam ahut ako nangpaklang pon thupo. Si non pini video abang ke neli la-an si ton pon kokpo. Si kadokave sitame dome thakme. Kurvangthu, kardom.